Evet, ben horlama sorunu yaşıyordum. Kendim gece oldukça fazla dönüyordum sağa sola. Bunu hissediyordum uykumda. Ondan sonra sabah kalktığımda yorgun uyanıyordum. Gün içinde yorgun oluyordum. Eşimin uyarısıyla işte şeyde de Tuğrul Bey de sağ olsun protezi yaptı. Yaptıktan sonra inanın bir mucize. Yani inanamıyordum böyle olacağını ama şimdi sabah kalktığımda gayet dinç ve gece eşim hatta beni yaşıyor mu diye dürtüklüyormuş. Çok rahat uyuyorum, hiç horlamıyorum. Mükemmel bir şey, mucize yani. Herkese de tavsiye ediyorum.